Bien-aimés dans le Seigneur, frères et sœurs dans la foi, ce soir je viens à vous comme un pasteur qui aime son troupeau et qui désire vous conduire dans un moment de rencontre avec Dieu. La journée s'achève, le soleil s'est couché, le monde ferme ses yeux. Mais nous, enfants de Dieu, nous savons que la nuit est aussi un moment sacré. C'est le temps où nous remettons nos vies, nos maisons, nos familles, dans les mains puissantes de notre Père Céleste. Ce soir, je vais vous inviter à deux mouvements spirituels puissants, l'action de grâce et la prière de protection. D'abord, nous allons remercier Dieu, car avant de lui demander, il est bon de l'adorer et de reconnaître ses bienfaits. Même si la journée n'a pas été parfaite, même si nous avons eu des larmes, des soucis, des combats, il y a toujours une raison de dire « Merci Seigneur ». Ensuite, nous allons invoquer la protection de Dieu, parce que la nuit est un terrain où l'ennemi tente d'agir. Oppression, cauchemars, attaques invisibles, inquiétudes, peur. Mais nous savons que nous avons une arme, le sang de Jésus, plus puissant que toutes les ténèbres. Alors, bien-aimés, ce soir je vous invite à vous approcher avec foi, à laisser vos cœurs s'ouvrir, à proclamer avec moi des paroles de vie, des paroles de paix, des paroles de victoire. Et je vous assure, vous ne dormirez pas comme d'habitude. Vous dormirez dans la présence du Seigneur, sous l'ombre du Tout-Puissant. Ô Père éternel, Dieu Tout-Puissant, nous venons devant toi en ce moment sacré. Merci pour ce jour. Merci pour le souffle de vie. Merci pour nos familles. Merci pour nos enfants. Merci pour la nourriture, pour la maison, pour les vêtements. Merci Seigneur pour chaque détail, pour chaque respiration, pour chaque sourire que nous avons reçu. Merci Seigneur, même pour les épreuves, car elles nous rappellent que tu es avec nous dans la tempête. Seigneur, nous t'adorons car tu es fidèle. Nous t'adorons car tu es juste. Nous t'adorons car tu es saint. Seigneur, nos cœurs s'inclinent devant toi avec gratitude. Nous ne voulons pas fermer nos yeux sans t'avoir dit « Merci Seigneur ». Seigneur, pardonne nos fautes. Pardonne nos manquements de ce jour. Si nous avons eu des pensées mauvaises, purifie-nous. Si nos paroles ont blessé, lave nos cœurs. Si nos actions n'ont pas glorifié ton nom, Seigneur, sanctifie-nous. Que le sang de Jésus nous lave, que ta grâce nous recouvre. Nous voulons nous coucher ce soir avec des cœurs purs et des consciences légères. Seigneur, nous t'apportons nos fardeaux, nos inquiétudes, nos peurs, nos angoisses, nous les déposons à tes pieds. Comme il est écrit dans 1 Pierre 5,7, « Déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car lui-même prend soin de vous. » Oui Seigneur, ce soir nous refusons de dormir avec des poids invisibles. Nous choisissons de t'apporter tout, nos dettes, nos maladies, nos conflits, nos combats. Seigneur, prends-les entre tes mains puissantes. Seigneur, maintenant nous t'invoquons comme notre protection. Mets tes anges autour de nos maisons, mets ton feu autour de nos lits, mets ton sang sur nos portes et nos fenêtres. Seigneur, que nos demeures soient des refuges spirituels où l'ennemi ne peut pas entrer, que toute attaque de sorcellerie, toute flèche nocturne, toute oppression démoniaque soit consumée par ton feu divin. Seigneur, sanctifie nos rêves. Ô Père céleste, toi qui parles même dans le silence de la nuit, nous remettons nos songes entre tes mains. Nous savons que la nuit est parfois un champ de bataille spirituel, où l'ennemi tente d'envahir nos pensées par la peur, la confusion, les cauchemars. Mais ce soir, Seigneur, nous proclamons que nos rêves ne seront pas des lieux d'angoisse, mais des espaces où ta gloire se manifestera. Nous annulons tout cauchemar, nous brisons toute oppression nocturne, nous détruisons toute semence de peur. Seigneur, nous invoquons ton sang précieux comme une muraille autour de nos esprits. Que nos songes soient des visions de paix, des révélations divines, des rencontres avec toi. Seigneur, que nos nuits deviennent des autels où ton esprit descend pour nous instruire, nous rassurer et nous fortifier. Comme il est écrit dans Job 33, 15 à 16, il parle par des songes, par des visions nocturnes. Alors, il leur donne des avertissements. Seigneur, parle à tes enfants dans leurs rêves. Donne des directions pour les choix de demain. Révèle les pièges de l'ennemi, montre les portes de bénédiction à franchir. Seigneur, couvre nos pensées de ton sang et garde nos esprits dans ta lumière. Mets tes anges comme sentinelles à la porte de nos songes. Qu'aucun esprit impur ne traverse cette barrière divine. Seigneur, nous proclamons que nos rêves seront pure révélation, nos songes des lieux de guérison et d'espérance. Oui, sanctifie nos nuits et fais d'elles des instruments de bénédiction. Seigneur, restaure nos corps fatigués. Père, nous venons avec des corps marqués par le labeur, par les épreuves, par la maladie parfois.
mais nous croyons que tu es celui qui renouvelle nos forces. Seigneur, comme un médecin céleste, viens visiter nos organes. Touche nos cœurs pour réguler nos battements. Touche nos poumons pour faciliter nos respirations. Touche nos reins, nos os, nos muscles fatigués et rends-les forts à nouveau. Seigneur, là où il y a de la douleur, envoie ton baume. Là où il y a des blessures, fais couler ton huile de guérison. Là où la fatigue a vidé les forces, souffle ton esprit pour redonner vigueur. Comme il est écrit dans Ésaïe 40:31, ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leurs forces. Ils prennent leur vol comme les aigles. Ils courent et ne se lassent point. Ils marchent et ne se fatiguent point. Seigneur, nous déclarons que cette promesse est pour nous ce soir. Seigneur, fais que cette nuit soit un temps de guérison. Pendant que nos yeux seront fermés, que nos corps reposés, que nos pensées apaisées, que ton esprit travaille dans nos cellules, dans nos organes, dans nos nerfs. Seigneur, restaure nos respirations. Brise l'insomnie, délivre de l'apnée du sommeil, calme les palpitations, apporte la paix au système nerveux. Seigneur, fais que demain matin, nous nous levions forts, joyeux, remplis d'énergie, prêts à accomplir notre mission quotidienne. Seigneur, restaure aussi nos âmes. Père, tu sais que la fatigue n'est pas seulement physique. Beaucoup de tes enfants sont blessés dans leur âme. Les tristesses accumulées, les peurs constantes, les blessures invisibles. Mais nous croyons que tu es celui qui guérit les cœurs brisés et qui pense leurs blessures, Psaume 147, verset 3. Seigneur, là où il y a la tristesse, mets la joie, mais une joie qui ne dépend pas des circonstances, mais qui coule de ton esprit. Seigneur, là où il y a la peur, mets la foi. Une foi qui ose avancer même dans l'incertitude, une foi qui ose croire au miracle même dans le désert. Seigneur, là où il y a les blessures, mets ton baume. Seigneur, console ceux qui ont perdu, relève ceux qui sont tombés, restaure ceux qui se sentent rejetés. Seigneur, enlève toute angoisse, que le poids du lendemain ne nous écrase pas. Seigneur, enlève toute solitude, que chacun sente la douce présence du Saint-Esprit, même dans la chambre la plus vide. Seigneur, enlève toute fatigue intérieure, ranime la flamme de l'espérance. Seigneur, fais que nos cœurs retrouvent la paix. Pas une paix fragile, mais la paix qui dépasse toute intelligence, la paix que le monde ne peut pas donner ni enlever. Seigneur, prépare notre réveil. Ô Dieu fidèle, nous savons que tu es déjà dans notre demain. Nous croyons que demain matin, nous nous lèverons avec des cantiques de louange. Nous croyons que nos maisons seront remplies de joie. Nous croyons que nos pas seront dirigés par ton esprit. Seigneur, dès cette nuit, prépare nos lendemains. Ôte les pierres d'achoppement sur notre route. Écarte les pièges de l'ennemi. Mets sur nos chemins des opportunités divines. Seigneur, ouvre les portes de bénédiction et ferme celles de l'ennemi. Mets fin au cycle de blocage. Détourne nos pas des mauvaises décisions. Seigneur, donne-nous demain des rendez-vous divins, des connexions providentielles, des rencontres qui changeront nos vies. Fais de demain un jour de victoire, que ce qui était fermé s'ouvre, que ce qui était impossible devienne possible, que ce qui semblait mort reprenne vie. Seigneur, fais de demain un jour de percée, où les chaînes tomberont, où les murailles s'écrouleront, où les fleuves de bénédiction couleront. Fais de demain un jour de témoignage, que nos lèvres proclament « Voyez ce que l'Éternel a fait, et cela est admirable à nos yeux. » Seigneur, fais que nos maisons résonnent de chants de joie, que nos familles témoignent de tes miracles, que nos vies reflètent ta gloire. Merci Seigneur, car nous savons que tu travailles déjà pour notre lendemain. Pendant que nous dormirons, toi, tu veilleras. Pendant que nos yeux seront fermés, toi, tu prépareras. Seigneur, nous allons nous coucher avec confiance, car demain sera rempli de ta grâce. Seigneur, nous élevons ensemble des déclarations prophétiques. Nous dormons sous l'ombre du Tout-Puissant. Nous croyons que nos vies sont scellées par le sang de Jésus. Nous proclamons que nos maisons sont protégées par tes anges. Nous déclarons que nos rêves sont sanctifiés et remplis de lumière. Nous confessons que nos corps seront restaurés cette nuit. Nous proclamons que demain matin sera un jour de joie et de bénédiction. Nous déclarons qu'aucune arme forgée contre nous ne réussira. Ô Seigneur, merci car nous croyons que cette prière est exaucée. Merci car nous savons que ce soir, nous dormons sous ta garde. Merci car nous avons la certitude que tu veilles sur nous. Merci car demain sera un jour de grâce, un jour de lumière, un jour de victoire. Nous proclamons ensemble, aucune arme forgée contre nous ne réussira. Nous confessons, nous sommes couverts par le sang de Jésus.
nous déclarons « Nous dormirons en paix et nous nous lèverons dans la joie. À toi soit la gloire, l'honneur et la louange, dès maintenant et pour l'éternité. Amen.